البدع والأهواء، أهل البدع العقائدية وأهل البدع السياسية. نقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب، كان فيقول البدع بيننا وبينكم. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk pembahasan nahwu kita diajak oleh penulis untuk memasuki apa itu? Memasuki penasikh yang kedua, yang merubah hukum mubtada khobar yang kedua, yaitu apa? Inna dan saudari-saudarinya. Mana dia? Muka surat berapa? 83. Oh iya, ini ada tandanya Pak ya. Baik. Ad-darsul khamis, pelajaran yang kelima, inna wa akhawatuha, inna dan saudari-saudarinya. Baik, agar tidak kacau lagi, kita mengingat kembali apa inti pekerjaan kana. Iya, kana dan saudari-saudarinya intinya berbuat apa kepada mubtada khobar? Mubtada berubah jadi apa? Mubtada menjadi apa? Menjadi isimnya, isim kana. Hukumnya apa? Hukumnya marfu. Berarti apa? Hukum tidak berubah, cuma namanya yang berubah. Kalau khobarnya, iya, namanya berubah. Khobar kana, bukan khobar mubtada tapi khobar kana. Hukumnya mansub, berubah dia. Itu tidur kah mimpi? Dengar baik-baik. Nah, sekarang untuk kalau kita sudah ingat kana, nah sekarang apa? Inna tinggal dibalik. Nah, siapa yang boleh menebak kalau dibalik? Kalau inna berarti pekerjaannya apa? Melakukan apa terhadap mubtada? Mubtada jadi apa namanya? Jadi isim inna, hukumnya kira-kira apa? Tinggal dibalik. Menjadi apa isim inna itu nanti? Jadi apa? Nanti tetap kana, ya. Iya, jadi mansub dirubah. Berarti khobar inna nanti bagaimana? Marfu. Iya, dia tinggal kebalikan dari kana. Baik, khobarnya tidak berubah dari sisi hukumnya. Tidak berubah kalau dilihat dari apa? Mubtada khobar, dia marfu. Jadi kalau kita paham kana, insya Allah kita paham inna, tinggal dibalik. Kalau masih bingung, kita bayangkan apa? Bayangkan ayat-ayat Quran. Cari inna. Innallaha, berarti apa? Isim inna itu mansub. Innallaha ghafurun. Nah, khabar inna itu marfu. Ingat satu ayat dalam Quran, nanti boleh membantu mengingat peraturannya. Makanya kunci belajar ilmu nahwu itu apa? Lihat Quran, praktek Quran macam apa. Karena Quran yang paling benar dan membantu ilmu nahwu. Baik, sekarang kita mulai memasuki dia. Minan nawasikh, termasuk dari perubah-perubah, allati tangsah ayatu zilu, yang menghilangkan hukmal mubtada'i wal khobar, hukum mubtada' wal khobar, inna wa akhawatuha, inna dan saudari-saudarinya. Fatadkhulu alal mubtada', inna akan memasuki mubtada', namanya dirubah, wa yusamma ismaha, mubtada' dinamakan menjadi apa? Isim inna. Wa alal khobar, inna juga masuk ke khobar. Wa yusamma khobaroha, dinamakan khobar inna. Wa inna wa akhawatuha, inna dan saudari-saudarinya, hiya, baik, siapa saja saudari inna? Baik, inna wa anna walakinna wa ka'anna. Ini semua akan menyebabkan mubtada jadi apa? Jadi mansub. Jadi isim inna, isim anna, isim lakinna, isim ka'anna, semuanya jadi mansub. Walaita wala'alla. Coba diartikan. Inna berarti artinya apa ya? Inna, ya, sesungguhnya. Kalau anna biasanya apa? Anna diartikan apa? Anna apa? Bahwasanya, betul. Kemudian lakinna, kira-kira artinya apa lakinna? Ya, akan tetapi untuk membantah persangkaan dan sebagainya. Misalkan ka'anna, kira-kira artinya apa Ahmad? Ka'anna, iya, seakan-akan, sepertinya. Iya, betul. Laita, siapa yang tahu laita? Kira-kira Ilyas tahu tak? Laita artinya apa laita? Susah. Ingat tak? Kira-kira Najm, laita kira-kira artinya apa? Laita, ya.
Siapa yang ingat laita ya? Kira-kira apa? Iya, andai kata, seandainya. Tayyib. Yaitu apa? Ini pengandai-andaian. Tayyib. Laila pula. Laital matoru nazala nuqudan. Wah, seandainya hujan turun sebagai apa? Sebagai duit. Wah, ini berangan-angan. Kalau turun hujan duit kita buat apa? Bawa baldi kok ya. Tapi kereta harus dilindungi, nanti tertimpa hujan duit bahaya juga. Si kertas tak apa kertas. Tayyib, la'alla kira-kira artinya apa la'alla? Agar atau apa? Semoga. Ya, ini harapan-harapan. Iya, betul. Tayyib, itu artinya. Sekarang wa hukmu inna wa akhawatiha. Sekarang hukum inna dan akhawatiha. Alhamdulillah tadi sudah disebut sehingga tidak terasa asing. Kita lihat inna wa akhawatuha tansibul mubtada. Dia menyebabkan mubtada jadi mansub. Jadi isim inna mansub. Sambil bayangkan dalam Al-Qur'an. Innallaha ghafurun, atau cari yang lain innallaha qadirun misalkan. Ba'da'an kana marfu'an, setelah sebelumnya mubtada itu marfu'. Wa yusamma ismaha, dinamakan isim inna. Wa tarfa'ul khabar, merafa'kan khabar. Hukumnya tetap sama, yaitu marfu', khabarnya marfu'. Cuma namanya bukan khabar mubtada tapi apa? Khabar inna. Ai tuhdisulahu raf'an jadidan. Menimbulkan untuk khabarnya rafa' yang baru. Sama-sama rafa' tapi sudah lain namanya. Wa yusamma khabaraha, bukan khabar mubtada tapi apa? Khabar inna. Nah, sekarang lihat contohnya. Amsilah yang pertama, kita buat mubtada khabar dulu biasa. Al muallimu hadirun, pengajar itu hadir. Kalau diberi inna, lihat ini, innal muallima hadirun. Baik, yang berubah siapa yang berubah ya? Iya, yaitu apa? Isimnya berubah jadi mansub, betul. Kita lihat i'rabnya, al muallimu asalnya mubtadaun marfuun sebelum ada inna. Wa alamatu raf'ihi ad-dhammah li'annahu ismun mufrad. Hadirun khabarun marfuun. Wa alamatu raf'ihi ad-dhammah li'annahu isim mufrad. Sekarang al-i'rabu ba'da dukhuli inna. I'rab setelah masuknya inna ala hadhil jumlah, terhadap jumlah mubtada khabar tadi. Inna adatu nasab. Boleh kita katakan seperti yang kemarin, tapi kemarin sih dia apa? Kalau kana itu fi'il madhi. Inna sekarang dia bukan fi'il, dia harf dia. Harfu nasbin. Baik. Cuma di sini beliau mengatakan adat karena alat. Alat ini lebih umum daripada huruf ka, isim ka, fi'il ka, adat. Boleh kita katakan inna adatun nasab. Kemudian al muallima ismu inna mansubun wa alamatu nasbihil fathah li'annahu isim mufrad. Hadirun khabaru inna marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammah li'annahu isim mufrad. Baik. Dalam hadis Nabi ada nggak dengan penggunaan inna? Ya, apa? Inna mimma itu agak susah nanti. Tapi apa? Ya. Ayo betul. Ini contoh yang sangat menarik. Innallaha thayyibun. Siapa yang mengirab inna? Inna. Ada tuh nasab. Allaha isim inna mansubun, betul. Allah berarti isim inna mansub wa alamatu nasbihi fathah li'annahu ya isim mufrad. Innallaha thayyibun. Siapa yang merah thayyibun? Khabar inna marfu'un alamatu raf'ihi dhammah li'annahu isim mufrad. Tayyib. Innal halala bayyinun. Mengirab, siapa mengirab inna? Ada tuh nasab. Al halala isim inna mansubun wa alamatu nasbihi fathah li'annahu isim mufrad. Tayyib. Bayyinun khabar inna
marfu'un. Wa alamat raf'ihi dhammah. Li'annahu isim mufrad. Kenapa? Apa contoh yang lain? Wa innal harama bayyin. Baik, wawunya misalkan tak kita pakai. Baik, untuk Abdul Fattah inna, gimana mengirab inna? Inna apa inna irabnya? Bukan. Lihatlah tuh, tadi muka surat berapa, baris ke berapa, tengok. Makanya jangan tengok yang lain, tengok itu. Agak susah, ya apa? Ada tuh nasab. Tayyib. Innal harama bayyinun. Al haram, Ahmad, al harama irabnya? Isim inna mansubun wa alamatun nasbihi fathah li'annahu isim mufrad. Bayyinun wa innal harama bayyinun. Bayyinun sebagai apa? Khabar inna marfu'un wa alamat raf'ihi ad-dhammah li'annahu isim mufrad. Aywa. Baik. Siapa yang boleh menemukan contoh yang lain? Contoh yang lain apa misalkan? Innallaha qawiyyun, boleh, tak masalah. Kira-kira kalau ditunjuk inna, gimana irab inna? Ada tuh nasab. Baik. Kemudian innallaha qawiyyun. Allah, bagaimana irabnya? Ismu inna mansubun wa alamatun nasbihi al-fathah li'annahu isim mufrad. Innallaha qawiyyun. Qawiyyun bagaimana qawiyyun? Khabar inna marfu'un alamat raf'ihi dhammah. Li'annahu isim mufrad. Baik, lama-lama kita hafal. Insyaallah kita paham cepat. Cuma apa? Cuma lidahnya perlu dilatih juga biar boleh bergerak dengan cepat, bicara dengan tepat. Dalam Quran ada lagi nggak pola-pola yang seperti itu? Misalkan apa dalam Quran ya? Sih ada aja, tapi sebagian mungkin agak bingung sedikit. Misalkan apa ya? Aywa innallaha wasi'un. Betul. Aywa. Berarti gimana mengirab inna? Ada tuh nasab. Innallaha. Aywa. Abdul Fattah paham tak? Allah, bagaimana irab Allah? Innallaha. Sebagai apa dia? Sebagai apa dia? Innallaha isim apa? Isim inna. Isim inna hukumnya apa? Innallaha. Isim inna hukumnya apa? Isim inna hukumnya apa? Baik, mansub. Alamat nasabnya apa? Allah. Alamat nasabnya apa itu? Fathah, betul. Karena li'annahu isim mufrad. Nanti lama-lama boleh. Mungkin pertama-pertama masih apa? Perlu ditarik sikit-sikit. Lama-lama tanpa ditarik boleh jalan lebih awal. Lebih awal dari yang di belakang tapi ya. Tayyib, innallaha wasi'un. Siapa? Ahmad, wasi'un gimana i'rab wasi'un? Khabar inna mansubun marfu'un. Alamatu raf'ihi ad-dhammah li'annahu iya isim mufrad. Polanya macam itu. Jadi mudah insyaallah asalkan kita tahu peraturan atau ingat yang dalam Quran, itu sangat membantu nanti. Nah, kita kembali ke yang di sini. Beliau bicara apa lagi? Oh, yang setelahnya ka'ana nanti aja. Inna kita kuatkan dulu. Baik. Coba cari apa? Misalkan yang lain. Yang keras. Yang keras lah. Inna abghadar rijali ilallahi al-aladul khosim. Ini terlalu banyak. Insya Allah mudah aja, tapi untuk yang lain-lain mungkin agak susah karena ada mudhof ilaih. Cari yang lebih simple. Siapa lagi yang jumpa mungkin dalam Quran atau dalam hadis yang tidak ada mudhof ilaih biar tidak pening.
Untuk hari pertama tak perlu panjang-panjang. Ada nggak ya dalam Quran yang agak pendek-pendek misalkan? Ya? Inna arsalna Nuhan. Itu agak susah nanti karena apa? Khobar inna itu berupa jumlah, nanti agak susah. Walaupun insya Allah senang aja, tapi untuk hari pertama masalah inna jangan susah-susah, cari yang senang. Ya? Apa? Itu sudah sering disebut, cari yang lain coba. Inna wa ghafurun udah biasa. Coba cari yang lain. Baik, siapa yang boleh menjumpai? Baik, misalkan apa? Innal insana lakafur. Ini lam taukid, boleh misalkan kita hapus pembahasannya. Jadinya apa? Innal insana kafurun. Apa inna, i'rab inna? Inna sebagai apa? Adatun nasab. Al insana berarti apa? Al insana najm al insana isim inna mansubun alamatun nasbihi fathah li annahu isim mufrad. Innal insana kafurun. Ya. Yang mana tadi? Insan mufrad, jamaknya apa? Annas. Tayyib. Berarti apa kafurun? Khobar inna marfu'un alamatu raf'ihi dhammah li annahu isim mufrad. Nanti kalau kita baca Quran lama-lama kita jadi ingat, oh ini peraturan yang itu. Oh ini ketentuan yang itu. Tayyib. Ilahuna wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Jazakumullahu khairan.